Talumpoe wewen, talumpoe tatoh iék bak binéh krueng. Nyan ati jaga, insya Allah na iék lam ija krueng. Nyang keu nyan nyang na keunyataan saboh. Manusia nyang udeb dalam dunia nyoe, annasu naim, neupeugah Nabi. Banyak manusia penghuni dunia, mereka itu tertidur dengan sangat lelap. Ureuëng teungeut biasa lumpoe. Ureuëng meulumpoe. Tidak ada mimpi yang menjadi kenyataan kecuali mimpi orang yang kencing di dalam tidur, watée jaga teungeut, nyeuk iék, nyeuk iék meusiseue teuka su. Talumpoe taék peusawat, até tatreun na peusawat sampéng teuh. Hana. Talumpoe tapajoh bu na pingan ateueh bantai. Hana. Talumpoe wewen, talumpoe tatoh iék bak binéh krueng. Nyan ati jaga, insya Allah na iék lam ija krueng. Nyang keu nyan nyang na keunyataan saboh. Jarang mimpi menjadi kenyata. Nyang na lumpoe biet-biet, nyang keu lumpoe ureuëng wewen toh iék lam teungeut. Nyan biet-biet. Ha? Ha, sering lôn kalon si abang, si abang Muzani. Ha, bai beudôh beungoh ka bulut. Peue abang? Perasaan abang, abang toh iék inan, Abi, ya. Pat, inan bak kulah. Man, nyang keuh. Ban jaga abang ka deuh ka tho. Mampu tapeugah lom. Nyang keu nyan, bak jih jeuet teuoh, jeuet tanyong, iteuoh, iteuoh peugah. Kiban abang lumpoe wewen tatoh iék. Nyan peuleumah julu itong iék meunyoe. Peulumpoe beuklang butôh iék, pat itong iék, ideh bak kulah. Perasaan ka ijak WC. Tapi nan teuka sawe. Adak ureuëng laén lagée nyan cit. Itanyoe lam donya nyoe teungoh tameulumpoe seunang, hana seunang nunggu. Aneh na seunang lam donya nyoe. Seunang dalam donya tok bak ék taibadah. Ha, meunyoe gohlom seunang bak taibadat nyan sapeue seunang kon. Nyan bak buet keubaikan lillahi ta'ala nyan semua kesenangan itu bukan. Seunang ata geupeugah lé Allah. Ciptaan. Ciptaan Allah Taala geupeuseunang nyoe pat inoe iduek seunang nyan. Nyoe inoe meusapat-sapat mandum. Nyoe lhée aneuk-aneuk jaroe inoe, nyoe inoe seunang. Inoe susah, inoe susah, inoe seunang, inoe susah, inoe gundah, inoe dumpeue. Mawoe pat, kon inoe. Inoe, até ka brat inoe, baru iteubiet mawoe. Meunyoe basa uroe nyoe peue ikheun? Galau. Pakon? Galau dah. Dubna na galau, galau tingkat tinggi. Hana ubat, ka bagian jak-jak binéh kulam. Ya? Ha, nyan galau nyan, inoe cit. Maka cara tapeuubat, peuubat nyan ilée. Kalau kamu ingin aman dalam dunia, maka Geuh neupeugah lé Allah. Peue neupeugah lé Allah? Bék kaplueng bak atoran lôn. Ha, meulakée bak lôn ngat lôn jok. Mana lôn meulakée goh hana geujok? Kadang-kadang gohlom sép syarat untuk, ha, kita menduakan cinta. Ipeugah lé Mi Gizet jameun, na keudroe Mi Gizet wakah? Gohlom lahé awak kah? Na peunyanyi inong keudroe geutanyoe, nan jih Haji Meggy Z. Penyanyi dangdut. Ada judul beliau, Allahumma ghfir lahu, gobnyan ka meuninggai, tak mungkin satu hati dua. Saboh até ék jeuet tagalak keudua droe ureuëng? Han, saboh meuda. Meunyoe galak keu donya, donya. Berarti jawaban jih kiban nyang geujok lé Allah. Ék meusapat donya ngon akhirat? Ha. Han meusapat uroe ngon malam nyan, han meusapat. Teutapi kareuna geutanyoe tajak u akhirat, donya nyoe meutapih-tapih. Lagée tapeugah cuntoh malam-malam nyang ka u likot. Ureuëng jak u blang na payah geumeukawoi beumeulhop. Tujuan geujak u blang peue teuma, gak meulangue lam blang. Ho neujak. Keuneuk jak piknik siat. Keuneuk jak meulangue lam kulam sawah. Nah. Geu ureuëng jak u blang, peue buet tujuan geujak u blang? Geujak pula apa? Maleuhop ka geupuwoe. Lagée ban tapeugah mainan teumpat, lagée ureuëng jak u laôt. Lagée ureuëng geujak u laôt. Na payah geumeukawoi, beumeureumpok ngon ié masen. Ya Allah, Tuhanku, lazem meutulông nyoe ka kujak u laôt. Lazem meutulông, ya Allah, bék meureumpok ngon ié tabu, meureumpok ngon ié masen. Lazem meutulông 15.000 rupiah seudeukah keu seumeujid. Na payah geukheun. Lewat kuala masen nyoe mandum. Memang keunan jak. Itanyoe taneuk jak u akhirat, meukaleueng ngon donya. Donya nyoe akan selalu ada. Bèk susah. Biasa mantong, nyang payah lé geutanyoe uroe nyoe, kiban cara tajak dalam donya nyoe beuaman. Sigoe treuk, dunia ini sementara, sebentar lagi kita akan pulang, tolong carikan cahaya. Peue cahaya? Iman. Putra cahaya? Ilmu. Ileumèe peue? Ileumèe peue? Ileumèe agama. Sesuatu yang jeuet keu teuhalang mita ileumèe agama, maka semua itu adalah musuhmu. Tak perlulah engkau mencari musuh terlalu jauh. Neupeugah Nabi, "Asyaddu a'daik." Seberat-berat musuhmu, wahai hamba Allah, nafsuka. Separah-parah nafsu, peue kheun musoh geutanyoe, musoh paleng kuat nyang payah tanyoe hadapi peue? Kon Iblih. Nabi hana geupeugah, siparah-parah musoh ureueng iman Iblih, hana geupeugah meunan Nabi. Nyang neupeugah lé Rasulullah, separah-parah musuh dalam hidupmu adalah nafsumu. Karena nafsu nyan ata droe keudroe watèe. Iblih kon ata geutah. Iblih i luwa. Meunyoe nafsu brok, maka ijih imita cara, imita keukuatan bak Iblih. Nyang neupeugah lé Nabi, "Kalau kamu ingin berperang, maka jangan kamu berkelahi dengan para tetanggamu."